أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Platformo bee, m fele na honorable la platformo to jaŋ. Ka na honorable bee tentu ka i jayi, mennu loota biriŋ, na baariŋ musoolu, Tiida Kijera ɲolu, Alimatu Sow ɲolu, Maimuna Jei ɲolu, nte be baŋ noo la fo la, niŋ ɲoŋolu ka taa na brothersolu mennu ye a loŋ ko n faamaalu ye mennu bee londi puru ka taa loo UDP patiyo tooyaa la. Ala Maari, ali ke kaɲeelaa ti, Ala maa ali bula Ala la naajiyiinoolu kono, kiilaa horomoo saabu kamma la, Ala maa ali sawoo ke n ɲe fanaŋ. Bari n si meŋ fo noo moolu ye fanaŋ, a kana moo dekuraasendi, ka a fo ko haa, IEC te tiliŋ na. I la tilimbaliyaa niŋ i la baatariyaa niŋ i la dinkuriyaa, i ye wo lankenemandi le, anduŋ i be kontinee la wo la le. Bari tumandoo, ɲiŋ ne bi taa suŋ na Adama Barrow faŋo la mansayaa la baŋo la, itelu niŋ Adama Barrow bee ye dahaa Gambia kono. Because saayiŋ moolu ye saayaa laa jee, n be siila la ŋa ɲiŋ dipiteyaa karte fayoo batuŋ, ŋa a jiibee meŋ be ke la jee. Niŋ i ye kuma fo jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti, kiitii taa dulaa te moo faa la jee, moo maŋ taa kiitii dulaa, moo maŋ taa dinkiraa wo dinkiraa to, be wuli la le meŋ be ke la bankoo kaŋ a ye ke, meŋ be faa la a ye faa, meŋ be baluu la a ye baluu. That's it. N be wo le muta la jee. Tumandoo niŋ wo keta, wo le be suŋ na Adama Barrow faŋo la mansayaa baŋo la, Gambia diŋolu be kayiroo meŋ ɲinoo la i si a soto. Haa. Gambia diŋolu be silaŋo le landi la saayiŋ, ŋa a je ko n be faa la le, alikiyaama komaasee koto ti jee. Haa, so meŋ bi jee moolu ye wuli ye taa i ye taa kartoo fayi, i ye i la dipiteolu kaɲindi, ali la resource ye tara ali buloo kono, fo kartoo ye kondi. Dipiteyaa karte fayoo niŋ presidential election o maŋ ke kiliŋ. I ye wo bee kafu ɲoo ma le, i ye a bee dunduŋ ɲoo kono, hani wo bee ɲoŋ yara moolu ye i la baatariyaa loŋ ne. Bari i la constituency kono, i dammaa le be jee, i dammaa le be ali la area la, kartoo fayita a kondita ko kaari le kaɲeeta, ɲiŋ constituency kaari, ite le kaɲeeta jee, i la record ye tara i la moolu buloo kono, ŋa sii ŋa i la announcementoo batu, niŋ i ye feŋ dii miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti, batu njuru ti jee bankoo bee wuli, ŋa seŋ ɲoo la, faa be jee, baluu bi jee, wo paaraalu mennu ka wo baatariyaa ke, niŋ i bee le baaɲolu niŋ i faaɲolu bee be Gambia. Saayiŋ niŋ moo be faa la, niŋ i bee baaɲolu niŋ i faaɲolu bee si faa. Haa. Bari ate Barrow meŋ faŋo be baatariyaa la, ate Barrow faŋo tu la siiriŋ. N bee niŋ a bee siye si baŋ, n bee ye tantanku Ala la, niŋ n futata Ala ma, Ala ye i bee ɲoro jahannamoo kono. Bayiri itelu, Ala ye itelu daa wo le kamma ka baataroo baara ka banku diŋolu hakoo nakari. So, moolu ye findi ye taa i la kartoo fayi. Kana jiibee ko haa, i be baatariyaa meŋ ke kaŋ presidential election o, aniŋ i ye baatariyaa meŋ tiliŋ Mamadou Sabally la, wo baatariyaa kiliŋo i be wo le continuer la dipiteyaa karte fayoo. Wallahi, n kalita Mansoo la miŋ ye n daa subhanahu wa taala. Wo baatariyaa te ke la koteke wo danta le. Niŋ wo ko a be ke la koteke bankoo be seŋ na ɲoo la le. Meŋ siye baŋ na, siye baŋ, meŋ be kana la a ye kana. So nte si moolu daŋ noo walla moolu ye taa kartoo fayi, ali ye ali la dipiteolu kaɲandi, UDP dipite niŋ GDC dipiteelu, i ye taa parliament kono, i ye n na bankoo bondi kaafiroolu buloo kono. I ye n na bankoo bondi Ala jawoolu bulu. I ye bankoo bondi Ala sookoo kono. Bankoo ye loo a siŋo la, banku diŋolu ye i la kayiroo soto. Haa. So, moolu ye findi ye taa kartoo fayi niŋ waatoo siita. Ŋa a jiibee meŋ be ke la wo kooma. Ka a fo ko, haa, ali ŋa n batu, ali ŋa n batu, ali ŋa taa niŋ luwaa siloo la. Luwaa dookuu, luwaa kiitii kuntulaalu wo. Biriŋ IEC le m be niŋ luwaa kuntulaalu wo. Aniŋ baatara mansakundaa meŋ faŋo be siiriŋ jee. I bee dinkuruŋ, Ala ye i daa jahannamoo le kamma, itelu be wo tara wo baaroo doroŋ ne nooma. Fo janniŋ i be faa la i bi taa jahannama. Baatara moolu le mu, i daata wo le kamma. Moo daata meŋ kamma, wo le ka sooneyaa a bulu. So ali i bulu ye baatara, Ala ye itelu daa wo le kamma. So bari n be a yitandi la le ko niŋ fitinoo be wuli la a be suŋ na ɲiŋ ne la. Moo maŋ kee fatiyaa, kee maŋ fatiyaa ɲiŋ duniyaa kono meŋ tambita Muhammad Kadhafi la. Kadhafi Libya bankoo kaŋ, niŋ a ko tugu moo buka haaɲi maŋ na. Bari musoolu le maŋ a la mansayaa baŋ. Musu dantandiŋ wolu le wulita ye fitinoo wulindi bankoo bee senta ɲoo la. Kadhafi le bii. So niŋ itelu ye a miira nuŋ ko i ka fitinoo meŋ guruguru, moolu ka sila i la le, moolu ka sila i la le, moolu ka sila i la le. Gambia diŋolu sembeta le saayiŋ. N be a je la meŋ be ke la, niŋ i bee baaɲolu niŋ i faaɲolu bee faa. Niŋ i bee baa, niŋ i ye a moyi i be mansa kanta la, mansa kanta la, mansa ye kana. Mansa kanta la, i be kayiroo le bankoo kaŋ. Bari niŋ i be i faŋo nooma, ka i faŋo siye baŋ, i be wo mansa kanta noo la ɲaadii? Ite le miira wo mansa kanta la, i be miira la i kuŋo la. So n bee le be bankoo kaŋ. I be baatariyaa baaroo miŋ na, niŋ a ko a be continuer saa a be daŋ na le, n bee faa walla miŋ be ke la, i ke bankoo ye tara kayiroo kono. That's all. So moolu ye findi ye taa i la kartoo fayi. Haa, n sembeta le saayiŋ, n sembeta le, n sembeta le, n sembeta le, kuu kuruŋ niŋ taa kooma saayiŋ. Saayiŋ meŋ bi jee, silaŋo meŋ ka wo Gambia diŋolu silaŋo, wo silaŋo ye a be baŋ na le saayiŋ, n bee wuli meŋ be faa la a ye faa, meŋ be baluu la a ye baluu. Ŋa IEC la baatariyaa batu koteke. I bi naa meŋ ke la dipiteyaa karte fayoo. Bari wolu baa siye faŋo buka baŋ wo la faŋ, niŋ i si i miira wo la faŋ. I buka i miira wo baatariyaa la niŋ i si a baara. N bee le be faa la, be Gambia n bee le kaaɲanta jee. So moo te tara dinkuruŋyaa tiliŋ ne, moo miŋ ye a loŋ ko foreigner diŋolu le mu, i baaɲolu niŋ i faaɲolu naata le. Jahannama diŋ baatara moolu mennu Ala ye i daa jahannamoo le kamma. I ye naa i ye lansaariyolu tara bankoo kaŋ, i ye a fo i bee ye bula jee. Fo muŋ ne be keeriŋ? N be a je la n be faa la, bari n na bankoo, n be niyo laa la, ŋa n na bankoo bondi. So ali findi ali ye taa ali la kartoo fayi, ŋa a jiibee meŋ be bo la wo kuwo kooma. Ali wuli ali ye taa ali la kartoo fayi, waatoo ye sii, ali ye taa kartoo fayi. UDP hani i ye wuloo la londaa la, wuloo muta, ali ye wuloo faasaa, ali ye wuloo londi, naŋ koto Mamad Sabally Sawo ye kaayi. Itelu lafita meŋ na Busumbala, wo kana soto jee. Busumbala area, i lafita miŋ na jee, a kana soto jee. Haa. Te IEC duŋ niŋ i naata i ye kibaari dii, kibaaroo miŋ ye a loŋ ko moolu la moolu mennu ye a loŋ ko i ɲanta loo la, i taata i ye kartoo fayi, i ye winta, i ko i be a muta la, i be a mislead le ka a samba niŋ ɲaa doo ɲaama. Wo kuma nteŋ de. Moolu be paree la ɲiŋ doo kamma le de. Presidential election le ye moolu moo. Bari ɲiŋ dulaa wo dulaa, tundoo niŋ tundoo le, moo moo la tundoo record ka tara ali buloo kono. So wo to m be saayaa le laa la jee, niŋ i ye kuma fo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke siloo ti, m be i wuli. M be i wuli, meŋ be ke la wo ye ke. Parliament bundaa be soroŋ na le, m be i faa wala mennu ɲanta duŋ na jee, wolu ye duŋ. That's it. Feŋ fanaŋ niŋ kaŋ yete, wo be duŋ na jee le. Bari ka wuliyaariŋ baatara ko presidential election ye miŋ ke, m bee le be faa la wo to. Gambia te tu la wo ɲaama. Ala maŋ ntelu daa pour ka tara joŋyaariŋ baatara la baataroolu buloo kono. Mennu ye a loŋ i baaɲoolu maŋ i juu la kutuolu saŋ noo, i si a dii i la i ye a duŋ. I maŋ i juu la faanoolu soto noo, i ye a dii i la i ye a duŋ. I barata fuwaareyaa kono, fo i la alifaa doolu faata fuwaareyaa kono. Wolu kana a fo i be tu la Gambia diŋolu la. Fo muŋ ne be keeriŋ? Ali ye moolu mennu ke palaasoo bii, wolu ka kurubaliyaa niŋ baatariyaa tiliŋ ali. Ala maŋ ntelu daa pour ka ke joŋ diŋo ti ɲiŋ duniyaa kono. Ala ye n daa le ŋa joŋyaa taa Ala dammaa ye. Ŋa tooɲaa faasaa, ɲoŋ hadamadiŋo kana baatariyaa tiliŋ n na. M be niyo le waafi la m bee faŋ na bankoo ye bo. Wo le be labaŋ na jee saayiŋ. Tumandoo niŋ wo keta, wo le be suŋ na ɲiŋ baatara mansakundaa faŋo la tiɲaa. Ŋa faŋo sika niŋ meŋ baasi ye baŋ, wo baasi ye baŋ. Ŋa ɲoo faa, ka bankoo ye bondi, m bee ye taa n na haajoo la, kayiroo tiɲaŋ. Ɲiŋ Isilaamoo janniŋ a ka loo, moolu le faa fo diinoo loota bii, moolu ka proud a la. So woto Gambia wo le be labaŋ na jee, niŋ baatariyaa ka ate danna, m be wuli la le ŋa ɲoo faa, bankoo ye taama tooɲaa kaŋ, banku diŋolu ye i la kayiroo soto. Wo to saatara kaafiroolu niŋ jeenalaalu niŋ baataroo wulita n na bankoo kaŋ. Wo le be jee, wo koolaa feŋ farandi jee. And I never regret what I'm saying. M be a fo la anywhere m be jee. M maŋ tara jikiriŋ feŋ na Ala koolaa. Ali pareeta feŋ wo feŋ na Gambia diŋolu, m pareeta wo le la saayiŋ. Ali ŋa taa. Aniŋ fulanjaŋo, ŋa a moyi ka a fo ko m maŋ a loŋ fo something Kante le baŋ, i ye meŋ replace Mamad Sabally noo to Busumbala. Busumbalankoolu, ali ye fintoo meŋ ke pour ka Mamad Sabally faasaa, Lameŋ aniŋ Kubaari kooɲoolu to, dulaa koteŋolu niŋ dulaa koteŋolu niŋ dulaa koteŋolu, ali ye fintoo meŋ ke pour ka Mamad Sabally faasaa, hani saayiŋ ali la faasaaroo a dasata le. Ali la faasaaroo ɲanta Mamad Sabally ɲaafita la waati jumaa la. Ali ye taa meŋ, i ye feŋ farandi londi Mamad Sabally noo to. Hani wuloo, i ye wo le londi jee, ali kartoo fayi wuloo la. Hani a bi taa haw haw kenseŋo la parliament kono, ali kartoo dii wuloo la, wuloo ye taa jee, a ye taa parliament kono. Danko doroŋ Ala jawoo niŋ kiilaa jawoolu, baataroolu sawoo kana ke. I ye a loŋ ŋa ɲiŋ kumoo fo juuna le. Ŋa ɲiŋ kumoo fo juuna le, ŋa a summarize nuŋ juuna. Bayiri moolu ye a fo, nte maŋ tara Gambia de. Bari Gambia kuu buka n kumpa. Biriŋ 2016 ne wo ti. Nte wuluuta Gambia le, n kuluuta jee le, n menta jee le. So moo maŋ Gambia loŋ nte ti. Moo maŋ Gambia loŋ, nte niŋ moo jamaa baa le interact, meŋ ye a loŋ ko, n niŋ i ye kuu jamaa le duŋ ɲoo teema Gambia, before m be leave la. So with all that, kuu buka nte kumpa Gambia kono, feŋ farandiŋ bi jee a ka ke le. Janniŋ Mamad Sabally la ɲiŋ issue be ke la, ŋa muŋ ne fo? N ko, niŋ i ko i be Mamad Sabally drop la, meŋ be ke la, wo le be ke la. Meŋ be ke la, wo le be ke la. Bari biriŋ moolu wulita pour ka saayaa laa jee, partiyo ɲaatonkoolu wulita. Haa, ali ŋa a domandiŋ maa, ŋa taa court. Because i ye ɲiŋ ne fo i ko, ndanko to i ye ate reject, niŋ i ye ate reject, i be a je la a te loo noo la, hani i be moo doolu londi la jee, wo ye kaɲe, bari Mamad Sabally kana taa parliament. Niŋ meŋ kacaata soso, a ye ɲiŋ ne fo n ye last time. N naata ŋa a summarize moolu ye, bari moolu, moo jamaa hakkilimaalu, wolu ye a loŋ m be daameŋ to fo kaŋ. Kunuŋ dunta wo le kono. So, because i ye a je ko saayiŋ i be a reject la, niŋ i ye Mamad Sabally reject, i be a je la saayiŋ karte fayoo ɲiŋ, Mamad Sabally te duŋ na jee. Kiidii, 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 fo karte fayoo baŋ. Mamad Sabally wo te duŋ na jee, correct. So, niŋ UDP maŋ naa moo londi jee, a ye ke loses ti. So, woto saayiŋ nte be, Mamad Sabally ɲanta loo la Busumbala daameŋ to. Feŋ farandiŋ i ye a loŋ ko ite ɲanta kartoo fayi la, Busumbala la area la, Lameŋ-ɲoolu aniŋ others. Ali bee ye a kata UDP ye meŋ londi, ali ye kartoo dii a maarii la, a ye kaɲe, aniŋ Mamad Sabally ye naki ɲoo la, i ye ali faasaa, i ye ali la tundoolu muta, i ye ali la tundoolu dookuu ali ye. So, ali ɲanta Mamad Sabally ɲaa jefita la le. Ali ɲanta Mamad Sabally ɲaa jefita la le. Moo fanaŋ fele a ye message kii n ɲe naŋ, a ko n ɲe haa Binta Sabally be laariŋ a la brother le kaŋ. N ko a ye ko niŋ a ye wo ke, wo le mu a la dinkendeyaa ti. Wo nte buka moo ɲaa kono juubee. Nte, moolu ka meŋ cokoti dokoo la, nte ka a muta n buloo la. Haa, moolu ka meŋ cokoti dokoo la, nte ka a muta n buloo la. Moo keebaa te ɲawɲara niŋ tooɲaa le keebaa te. Bayiri Ala faŋo daata tooɲaa le kaŋ. Moo murandiŋ keebaa te, tooɲaa le keebaa te. So wo le ye a tinna nte buka moo ɲaa kono juubee tooɲaa le karoo naanaa la. N baadiŋ ne mu ti, n baadiŋ tee de, I don't care. Nte hani n na alifaalu, when they made a mistake, n ka taa i nooma le, n niŋ i ye sii, n ko i ye ko, i ye a mara n te a ke la teŋ, ali ye a ke teŋ ɲaameŋ wonde. I faŋolu ye naa i ye sii, i ye i miira ko i ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. So, biriŋ Gambia la karoo la, nte maŋ moo je koteke. N ka wo fo moolu ye, n maŋ baa je, n maŋ faa je. Biriŋ ŋa n niyo laa, n ko n be faa la ɲiŋ bankoo le, fo bankoo si bo jaahiliyaa niŋ baatarayaa kono. Yaya Jammeh jaŋ maa ŋa a kele, ŋa Yaya Jammeh bondi. N maŋ a bondi because of ka a fo ko Yaya Jammeh is a Jola. No. Ŋa a je le a be diŋ kuruŋ yaa meŋ na a niŋ a la moolu, ŋa futa wo le stop la, ŋa a stop. I maŋ a je wo diŋ kuruŋ dammaŋolu le wulita ko i taata laa diŋ kuruŋ baatara kafoo kaŋ. I keta diŋ kuruŋolu niŋ baataroo ti. Diŋ kuruŋ plus diŋ kuruŋ, baatara plus baatara, a bee baatara, a bee diŋ kuruŋ. I ka a faamu le. So, wo le ye a tinna ntelu te n deyi noo la, nte te kuu de, nte te n deyi noo la. Because niŋ ŋa wo ke, wo munaafikiyaa le ti. Nte te Yaya Jammeh bondi la, ka diyaamu pour ka naa karoo dii Yaya Jammeh la. Moolu maŋ naa karoo dii Yaya Jammeh bondi jee. Ŋa naa ŋa meŋ sindi, wo kaafiriyaata, jaahiliyaata, a keta Ala jawoo ti, a keta jahannama diŋo ti. A niŋ a faasaalaalu niŋ APRC la wo moo kotoo baataroo mennu bee laata a kaŋ. I naata i be baataroo faasaa la ka naa n deyi. Wo nte misilimeyaa ti. Bari ŋa Yaya Jammeh kele kuwo meŋ na, wo le be ke kaŋ bii fo a siyaata Yaya Jammeh daa to. Woto nte te n deyi la de. Fo a be jee, baluu be jee, I will talk about it. Te joŋ te kuu noo la nte ma illa ma kataba Allah, fo Ala ye meŋ safee a buloo la. Wo le munta nte bulu. Hani i baa niŋ i faa ka duwee le, fo i kuŋo ka saŋo soo. Moo te kuu noo la nte ma, Ala maŋ meŋ safee nte kuŋ to. So wo le ye a tinna nte te moo ɲaa kono jiibee la, niŋ tooɲaa naata, I will go ahead. Ŋa meŋ fo Binta Sabally, wo le mu tooɲaa ti. I te moo niŋ moo landi noo la fo ka tambi i faŋo la. So niŋ moolu ye n kumandi duuma i ko ɲaa Binta Sabally, a be a baadiŋo le faasaa kaŋ. That's good, it's fine. Haa. A be a baadiŋo faasaa kaŋ. A niŋ a ye a faasaa, a be a faasaa kaŋ tooɲaa kaŋ. Bari niŋ a maŋ findi kaloo Mamadu Sabally kooma ka a faasaa, Binta Sabally niŋ Mamadu Sabally la luuluwo, a nafaa le Binta Sabally la karoo. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. And I have said this. Hani Binta Sabally niŋ ŋa a la number soto, n be a call la, n be kumoo neediŋo fo la a ye. Nte maŋ wo time soto. So, i ye ɲiŋ planoo le dadaa Mamadu Sabally kamma. Haa, ŋa a reject, niŋ ŋa a reject, i be a je la niŋ i taata court, janniŋ i be baŋ na fenkoo la, a te mu moo ti naa loo la. Barrow niŋ a la moolu ye wo le tafu Mamadu Sabally kamma, anduŋ i niŋ IEC ye wo le siti, bari Gambia ɲiŋ ɲanta ke la Gambia diŋo bee kuŋ to waajiboo le ti, ka wuli ka Alkuraanoo karaŋ jaamoolu kono, ka Alkuraanoo karaŋ misiroolu kono, ka i danka Ala ye buruka, a ye kasaara, a ye halaki, saayiŋ saayiŋ na bankoo ye bo baatarayaa kono. Niŋ wo nte Gambia be tuuneŋ na. Gambia be tuuneŋ na. Feŋ ne fo jeenelaalu niŋ baataroolu mennu ye a loŋ, ka i kali Alkuraanoo la wuuriyaa kaŋ meŋ be ko Adama Barrow niŋ a ɲoolu. Judgeolu be i kaŋ na faniyaa kaŋ, IEC be i kaŋ na wuuriyaa kaŋ, paaraalu be baatarayaa ke la aniŋ SIS olu niŋ, a too duŋ, drug tout olu. Gambia mennu be looriŋ i ɲaa kaŋ, i sinkumbaa kaŋ, i ɲaa be looriŋ i sinkumbaa kaŋ, i be taama kaŋ bankoo ye ko i ye i kali Alkuraanoo la ɲaameŋ. Wo mu soojari kundaa doroŋ ne ti. Soojaroolu doroŋ. Wo koolaa ɲiŋ doolu be moo nonsense. I be moo nonsense. Immigration wolu le ka taa moolu la kayitoolu suki ka i dii luntaŋo la. Police wolu le be diŋ kuruŋyaa tiliŋ na moolu la banku diŋolu la taariŋ taariŋ. Niŋ i ye wuliyaa saata, niŋ moolu suŋolu muta, i ye taa i ye wuliyaa baa kanaŋ fo i ye ko haa wo maŋ ke. Bayiri wo be mansakundaa la karoo la. I be banku diŋolu tilimbaliyaa la niŋ ɲiŋ paara halakiriŋolu. Boy, Gambia m be wuli la le ŋa faa, meŋ be ke la wo ye ke. Bari Gambia diŋolu bee la kayiroo soto la le. Wo le be labaŋ na jee. Solo Sandeng ɲolu faata daamaa niŋ moo koteŋolu, muŋ ne ye a tinna ntelu te faa la? Muŋ ne ye a tinna ntelu te n niyo laa la bankoo ye ŋa faa? Solo ɲolu ye a ke ntelu la, ntelu dindiŋolu le kamma siniŋ sooma. So m maŋ ntelu lamoyi la alifaa diyaamu la koteke, m maŋ ntelu lamoyi la keebaa diyaamu la koteke. IEC ye baatarayaa meŋ ke niŋ a muruŋ kanta naŋ koteke. Fitinoo le be wuli la Gambia. Meŋ be faa la a ye faa, meŋ be baluu la a ye baluu. Ali be a loŋ na ko nte baa futuuta n faa la, biriŋ soomandaa fo tiloo boyita. Ali be a loŋ na ko nte la alifaa la duwaa jaabita m ma le. Mennu ye nte loŋ, wolu ye nte loŋ ne. Nte la alifaa la duwaa jaabita m ma le, biriŋ soomandaa fo tiloo boyita. Wallahi billahi tallahi. I'm very proud about them. Wasu baa, baa, baa ta n na alifaalu la le mennu ye n wuluu. Niŋ i ye a je i te wasu la i la alifaalu la, i la alifaalu fuuta le. Bari niŋ i la alifaalu mu ɲoŋ tawo ti duniyaa kono, i ka wasu i la le. Kiilaa wasuta wuluulaalu la le. Nte wasuta wuluulaalu la le. Wolu maŋ nte fili duniyaa kono kenseŋ ke. I ye n karandi le, i ye n londindi Alkuraanoo biriŋ Bakara fo Naasi. I ye a kulloo bee bondi n ɲoɲoo to, i ye a fo n ye n ɲanta meŋ ke la. So, nte maŋ ke diŋ fuurundi de. N na alifaalu duwaata n ye le biriŋ soomandaa fo tiloo boyita. Nte te moolu je la ka tara baatarayaa tiliŋ na Gambia la, ŋa tara siiriŋ, nte maŋ dulaa je Gambia koolaa. A te taa la bii, a te ke la bii, a te ke la sooma. Feŋ fanaŋ niŋ m be ke la, m be wuli la le, m be i faa, bari bankoo be bo la le. Haa, saayiŋ m be Gambia diŋolu, m be a muta la wo le ɲaa, m be i faa la, bankoo ye bo. That's it.